Takhuk tei bukhuk song lamsogo haino hai tini norokno khakchangmani khorango. Norokni bagwi ang tini kwtal kaisa uansukmung video tubui phai tongo. Abo wngkha borokni langmao obo hai belai important nangkukmani kok rakhokna nangnai, abo hai kok thaidok. Abo wngkha abo hai number one o tongo, borok rok ni langmao kaisa belai khe kirinani nango. Abo wngkha God eba Ishwar wngya khe ba Kaitor. Kaitorno chwng kirinani nangnai joto borokni langmao no. Kirimung kwrwi borokni langma wngkha podre pod jwngjalo kwlaiwi bo oroi poroi wngwi ma thangnai. Number two o hwnkha hwnkhe chwng chini sak kaham narwknani nangnai. Rangchak ruphai, rang ri, kheto panthor, hiksa mapha, takhuk bukhuk. Jeswk phano chini tongthun, chini sak kaham narwgwi manya hinkhe aborok mungsa phano kwrwi hai. Number three o hwnkha hwnkhe jora eba time. Bebak nino jora tongo, porinani jora tongo, kaijaknani tei hamchana chasana jora bebakno tongo. Jora twi chwng chini langmao mungsano phano khlaiwi narwk manya hinkhe paithago chwng jeswk phano chwng abono twiwi khatungdi tei kiphilwi naharwi manya. Aboni bagwino jora borokni langmao belai kheno important. Number four hwnkha hwnkhe chwng sakni borom. Joto borokno sakni boromno senani nango, sakni boromno rakhokna nangnai. Sakni boromno rang ri bai paiwi nahar manya. Abo waisa kwma kha di hwnkha hwnkhe abono kiphilwi nahar maya. Aboni bagwino chwng chini sakni boromno kaham khe rakhogwi narwknani nango. Number five o hwnkha hwnkhe leadership eba borok khom khom wngthai. Je borok khom khom kwrwi, bo sakni nukhungno naikolnani chukya. Sakni nukhungno naikolnani chukya tei bo kami tongkhorrogo tei kamiyungrogo luku bai khe bo gwdalwi tongnani chukya. Aboni bagwino chwng borok khom khom wngthai. Number six hwnkha hwnkhe hamjakma. Joto boroknino, joto borokni langmaono hamjakmung tongnani nango. Hamjakma kwrwi borok bo borok munisu hwnjaknani chukya. Tamoni hinba hamjaknai borok bo kisa bai joliya, tei rang rino mokol chungya, tei kha kolokna nangnai, nakarma gwnang, sak soinai, obo hai hamjakmung tongnani nango. Khairokma, nakarma tei hamjakma. O kok belai nangkukmani thaithamni bisingo hamjakmanino jotoni slai kotor kuk. Hakhe takhuk tei bukhuk song, norok bahai wngjak kha tinini o video no. Tumung norok chajagwi tongkha hwnkhe o channel no like, share tei subscribe khlainani ta pokdi. Hambai.